Princess Martha National Institute on Drug Abuse Treatment, the Department of Medical Services, Ministry of Public Health, is a primary agency that develops a treatment for opium using the principle of harm reduction, which aims for the opium addicts in highlands, where are remote areas and lack the access to medical services and public health care. The patients will be treated equally and fairly with the quality standards. The treatment focuses on the involvement of family members and the communities in order to care for the patients so that they will reduce the use of the opium and eventually stop using it. Then, their quality of life will be improved, which sustainably resolves the opium addiction problem. ลักษณะการดำเนินงานของ harm reduction เนี่ยที่ทั่วโลกสากลก็ได้ใช้เป็นมาตรการหลักสำคัญนะครับที่จะช่วยนอกจากการบำบัดรักษาให้เลิกยาเสพติดแล้วเนี่ยการใช้นโยบายหรือหลักการของ harm การลดอันตรายจากยาเสพติดเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากนะครับ The existence of the opium use in the tribe is the result of the terrain, which is easy to smuggle the opium and the difficulty of the transportation. Moreover, the transportation between the targeted villages has to mostly cross the mountain range, and the healthcare hasn't covered all areas. Most people's way of life are still traditional, which using the opium for medical treatment and also using the opium in their culture and tradition. However, there is a slight change of using the needle injected into the vein. More young people are addicted to the opium. For example, in Maramat district, found the HIV infection by 7.7%, the hepatitis B by 12.8%, the hepatitis C by 82.1%, all of which impact on the health issues as well as the social and economic problem. เป็นส่วนหนึ่งเป็นเชิงเขาใช้เป็นลักษณะเป็นยารักษาโรคด้วยที่ใช้ในชีวิตประจำวันเขาอยู่ประมาณ 25% ของชาวเขาที่สูบฝิ่นเนี่ยมี1 ใน 4เนี่ยมีการฉีดด้วยนอกจากเป็นอันตรายกับสุขภาพมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเสี่ยงกับการติดเชื้อ HIV ติดเชื้อตับอักเสบ B และ C เราก็เลยเห็นเป็นปัญหามากขึ้นมากว่าทำยังไงจะช่วยลดปัญหานี้ได้นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง Princess Martha National Institute on Drug Abuse Treatment has been aware of such issues. Therefore, the rehabilitation program of opium addiction has started in order to help Thai Hill tribe to have a better quality of life by using the drug called Methadone, which is internationally recognized as effective and safe for the treatment of the opium addiction in the targeted areas to solve the difficulty and the expense of traveling to the public hospitals to receive the treatment by themselves. The treatment of opium addiction for Thai Hill tribes focuses on reducing the harm from drug use, monitoring the quality of life of the patients by establishing the Center of Reducing the Dangers of Drug Use to the Rehabilitation, or Drop-in Center for the proper and continuous treatment of the addicts. The focus is on the participation of all sectors to ใช้การสาธารณสุขนำในการแก้ปัญหายาเสพติดเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้แนวทางลดอันตรายจากการใช้ยาหรือที่เรียกว่า harm reduction นั้นเนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญที่จะต้องอาศัยความร่วมมือและความเข้าใจระหว่างผู้ให้บริการกับคนไข้ครอบครัวและคนในชุมชนในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้การบำบัดรักษาให้เหมาะสมตามสภาพปัญหาของคนไข้นะครับและสุดท้ายก็คือว่าการที่เราจะดูแลเขาต่อเนื่องจนกว่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในทุกมิติได้รับการแก้ไขและเขาสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมได้ด้วยตัวของตัวเอง Rough trails in remote areas as well as the communication barriers, which are up to 30 languages in 7 target areas, definitely reflects the problems of Thai Hill tribe. The drug abuse problem is very sensitive and difficult to get a cooperation from the community who grow the opium and are the dealers or the addicts. There is the need to understand the addiction, the community as well as the police officers and the soldiers. เส้นทางจาก
พื้นที่ภูเขาสูงที่เป็นแหล่งผลิตฝิ่นลงมายังสถานพยาบาลนั้นเนี่ยบางครั้งใช้เวลาครึ่งค่อนวันหรือบางครั้งต้องใช้เวลาเป็นวันการที่จะลงมารับยาทานยาทุกวันย่อมเป็นไปไม่ได้วัฒนธรรมองค์กรวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นเนี่ยนะครับยังมองว่าฝิ่นเนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันโดยปกติของเขา She began with the changing the attitude of all sectors under the belief that drug addicts are patients, not criminals. Make sure that they receive the methadone regularly until they are healthy and can live normally. The highlight should be the involvement of the community to solve the problem in long term. โครงการนี้นะครับที่เราภูมิใจนะครับเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหลวงซึ่งในหลวงท่านเนี่ยท่านคิดลึกซึ้งที่เราเรียกว่าศาสตร์พระราชาเนี่ยหมายความว่าท่านก็ทำเป็นตัวอย่างโครงการของในหลวงเองนะครับที่ท่านทำในพื้นที่โครงการหลวงเนี่ยก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้ประชาชนดูแล้วก็ประชาชนเนี่ยก็มาศึกษาแล้วก็ขยายไปนะครับเกิดผลดีอันนี้เราก็ถือว่าเป็นหลักสำคัญอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราก็ได้ไปเรียนรู้นะเราก็ใช้หลักของในหลวงท่าน Treated with a methadone prescription from this rehabilitation project is increasing steadily. Those attending the therapy have improved their quality of life and can live normally. Finally, the Princess Martha National Institute on Drug Abuse Treatment hopes that in the future, the patient will be able to permanently stop using the opium without the need of methadone.